Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. So this week, our long-standing series on 1 Corinthians has reached chapter 10. 長く続いている第一コリント人への手紙の学びは今週10章まで来ました。Chapter 10 begins, chapter 10 brings to a conclusion Paul's answer to a question about eating food sacrificed to idols. 10章には偶像の神に捧げられた食べ物を食べることについての質問に対するパウロの答えが書かれています。The Corinthians had the view that eating these idol meals didn't matter. コリント人たちは偶像の神に捧げた食べ物を食べることは問題ではないと考えていました。But remember, Paul sees a deeper issue here. しかしパウロはこのことをもっと深い問題として見ていることを覚えておかなければなりません。This isn't about food. これは食べ物に関してではありません。It is rather about rights. このことはむしろ権利についてです。Both rich and poor Corinthians are insisting on their rights. 裕福または貧しいコリントの人たち両方が自分たちの権利を主張しています。They say, we have the right to eat anything we want. 彼らは私たちには自分が食べたいものを食べる権利がありますと言いました。A further issue involved is money. さらなる問題はお金に関係しています。The rich used banquets where idol food was eaten to make business deals and to flaunt their social power and status. 裕福な人たちは偶像の神に捧げた食べ物を食べる宴をビジネスのために使いました。そして彼らの社会的な力や地位を用いようとしました。The poor generally couldn't afford to eat meat. 貧しい人たちは通常肉を食べることができませんでした。However, public festivals honoring idols, at those festivals, the meat was free. しかし偶像の神を崇める公共の祭りではお肉は無料でした。So Paul started in chapter 8 by talking from the Corinthians' point of view. だからパウロは8章でコリント人たちの注目を得る始め方をしました。In chapter 8, Paul says, for the sake of argument, let's assume you do have a right to eat idol meat. 8章でパウロは議論するために偶像の神に捧げた肉を食べる権利があると仮定しましょうと言っています。If that's true, then you would have to be careful with that right. もしそれが真実だとしたら皆さんは権利について注意して取り扱わなければなりません。Eating idol meat could be harmful. 偶像に捧げた肉を食べることは害になるかもしれないからです。It could make it hard for some to believe the gospel. そのことは人々が福音を信じることの妨げとなるかもしれないからです。It could be a confusing example that would make it hard for some to grow in their Christian faith. それは一部のクリスチャン信仰の成長を妨げるかもしれないという分かりにくい例かもしれません。In that case, you would need to let your rights go. その場合、皆さんは皆さんの権利を放棄する必要があります。Then in chapter 9, Paul says, look at my example. そして9章の中でパウロは自分の例を見てくださいと言っています。I have the absolute right to financial support from the church. 私は教会から経済的支援を受ける絶対的な権利があります。You will remember that Paul carefully established his right to financial support. 皆さんはパウロがとても注意深く経済的支援の権利を確立したことを覚えているでしょう。He supported his right with common human practice in farming and military matters. パウロは彼の権利を農夫と兵士の一般的な人の実例をもって説明しました。Also, the practice of the other apostles, supported his right. また他の人たちの実例も彼の権利を支えました。Even the Old Testament proved his right to support. 旧約聖書でさえ支持する権利を証明しました。But most importantly, the words of Jesus himself established beyond doubt Paul's absolute right to financial support. しかし最も重要なのはイエス様自身の言葉が疑いもなく経済的支援に関するパウロの絶対的な権利を確かにしたことです。Now keep in mind that this issue of idol meat had a huge financial component to it.
ここで偶像の神に捧げた肉の問題は莫大な経済的なものを含んでいることを覚えていてください。So Paul isn't talking about money because he got distracted or he just kind of forgot the question they had asked. パウロは質問の邪魔になったり、忘れたりしてしまうので、金銭については語っていないのです。In the end, he says, even if I have this right to financial support, and I certainly do, 最後に彼はもし彼が経済的支援の権利を持っていたとしても、私は明らかにします。using that right in a way that harms the gospel or other Christians would be a disaster. 福音や他のクリスチャンに害を与える権利を使うことは災害になります。And that is why Paul has refused to accept the financial support of the Corinthians. だからパウロはコリントの人たちから経済的支援を受けることを拒否しましたと言っています。He knew that taking money from them would make it hard for some to believe. 彼はコリント人からお金を取ることによって誰かが信じることの妨げになることを知っていました。And he knew that taking money from them would make it hard for others to grow in their faith. そして彼は彼らからお金をもらうことは彼らの信仰の成長の妨げになることを知っていました。So he laid aside his right for the advantage of the Corinthians. そのために彼はコリント人のために彼は自分の権利を横に置きました。But remember the celery. でもセロリのことを思い出してください。If Paul had demanded his financial rights at the expense of the Corinthians, he would have lost the race. もしコリントの人たちに、経済的な支援を支払うようにパウロが、権利を主張したならば、パウロはレースに負けたでしょう。Taking the money would have been taking the perishable crown of celery instead of the imperishable crown of eternal life. お金を受け取ることは永遠に朽ちることのない冠を受ける代わりに朽ちるセロリの冠を受けることになります。In other words, the person who demands even legitimate rights to the harm of others is simply not a Christian. 言い換えれば他の人に害を与えてまで正当な権利を要求する人はクリスチャンではありません。Now Paul is ready to return to the subject of idols. ここでパウロは偶像の問題に戻ろうとしています。Now he wants to revisit the Corinthians' assumption in chapter 8 that they have the right to eat idol food. ここでパウロは再び8章の中のコリント人には偶像に捧げた食べ物を食べる権利があるというコリント人の想定についてもう一度見ようとしています。He actually attacks their assumption on three fronts: rights, relationships, and response. パウロは権利、関係、そして応答の3つの点から、彼らの考えを攻撃しました。For rights, he turns to the example of Israel when they were in the wilderness. 権利については彼はアラヌにいた時のイスラエルの例に目を向けました。Paul recounts the amazing salvation experiences the Israelites had. パウロはイスラエル人たちが経験した驚くような救いについて詳しく話しています。And he compares their experiences to our experiences as Christians. そしてパウロはイスラエル人の経験とクリスチャンとしての私たちの経験を比べています。They passed through the Red Sea when God miraculously parted the waters. 神様が奇跡的に水を分けた時、彼らは紅海を渡りました。And that is like our Christian experience of baptism. 海を渡ることはクリスチャンのバプテスマの経験を表しています。They ate manna from heaven, and that's kind of like the Lord's Supper. 彼らは天国からのマナを食べました。それは主の晩餐のようでした。But in spite of these experiences, something terrible happened to them. しかし彼らのこれらの経験にもかかわらずひどいことが起きました。They worshipped the golden calf. 彼らは金の子牛を礼拝しました。They turned away from God. 彼らは神様から目を背けました。And God struck thousands dead in one day. そして神様は一日で何千人もの人を殺しました。And worse yet, only 2 people from the entire nation actually entered the promised land. そしてさらに悪いことは全国の中から2人だけが実際に約束の地に入ることができました。I should say that generation of the nation, to clarify. その時代の、人の中からですね。Although they had begun to experience salvation, they almost all failed to reach it. 彼らは救いを経験し始めましたが、ほとんどの人はそこに到達することができませんでした。Why? なぜでしょIdolatry. う？偶像礼拝です。
By this time, the Corinthians should be thinking, maybe we don't have the right to eat idol food. この時までにコリントの人々は自分たちには偶像の神に捧げた食べ物を食べる権利がないのかもしれないということを考えるべきでした。And right at this point, Paul pushes them to question this right even more seriously. そしてこの時点でパウロは彼らがこの権利についてもっと真剣に疑問を持つように促しています。So if you think you are standing firm, be careful that you do not fall. ですから立っていると思うものは倒れないように気をつけなさい。This really reminds me of a traumatic episode from my childhood. この聖書の説は私の幼少期のトラウマだった話を思い出させます。When I was 12 years old, I had a pet guinea pig named Slick. 私が12歳だった頃、スリックという名前のモルモットを飼っていました。He was a great pet. And, I really loved him. 彼は素晴らしいペットで私は彼が大好きでした。Well, he was a little bit smelly, and my dad wanted to keep him in the shed instead of in our house. That's my dad. そのスリックは、に少し匂いがしたので、お父さんが家の中ではなく物置に置こうとしました。I said, Dad,Don't you think it will be too cold out there? 私は父に、ここじゃ寒すぎるんじゃないと言いました。See, our shed didn't have heat. うちの物置には暖房がありませんでした。To this, Dad said, No problem. Guinea pigs have fur. この質問に対して父は問題ないよ、モルモットは毛があるんだからと言いました。He thought it would be okay. 彼は大丈夫だろうと思っていました。And I thought, hey,Dad knows about stuff. 私は父はいろいろ知ってるから大丈夫だと思いました。He's probably right. でも多分彼は合っていると思いました。Let me take this opportunity to remind you that I grew up in Alaska. でも思い出してください。私はアラスカで育ちました。This picture was taken on the beach in my hometown of Nikiski. この写真は私の故郷のニキスキの海で撮った写真です。This is a picture of my guinea pig's hometown of Lima, Peru. これは私のモルモットの住み慣れた町ペルーのリマです。Let me put these side by side so you can grasp the situation here. 皆さんが状況を把握できるようにこれらの写真を並べてみましょう。Guinea pigs have fur. モルモットには毛があります。What could go wrong? 何がおかしいのでしょう。This is the attitude that the Corinthians had taken. これがコリントの人たちが取った態度です。We've been baptized. 私たちは洗礼を受けました。We take communion at church every week. そして毎週教会で聖餐式をしています。So, what if we eat idol food? だから偶像の神に捧げた食べ物を食べたらどうでしょう？ What could go wrong? 何がおかしいのでしょう？ Well, one day I went to the shed to feed Slick. スリックに餌をあげようと物置に行きました。And I saw a terrible sight. すごくひどい光景を見ました。Slick was frozen stiff. スリックはもう固く凍っていたのです。I could tell that he had been trying to go across his cage. 彼がゲージを渡ろうとしていたのが分かりました。 That's how I found him. 彼はこのまたいた状態で、私はその彼がまたいた状態を見ました。He was frozen just like that, mid-stride. 彼はその状態で、凍っていました。It was terrible. それはひどい光景でした。My dad said, they have fur. 私の父は、彼らは毛があるから。I thought it would be okay. 大丈夫だと思ったんだよ。Let me give you some advice. 皆さんにアドバイスさせてください。If you live in a cold place, keep your guinea pigs inside. もし寒いところに住んでいたら、モルモットは家の中で飼ってください。They're not going to be okay, no matter what your dad says. 父親が何と言おうと彼らは大丈夫ではないのです。The same goes for idolatry. 同じことが偶像礼拝でも起こっています。Idolatry destroyed the Israelites. 偶像礼拝はイスラエルの人たちをダメにしました。God doesn't tolerate it.
神様はそのことを多めに見ることはありません。 He never has, 彼は決してしません。 and he never will. そして神様はこれからそれをすることもありません。 The Corinthians were dead wrong. コリントの人たちは間違いを起こしました。 They do not have the right to eat idol food. 彼らには偶像の神に捧げた食べ物を食べる権利はありませんでした。 This has always been off limits to the people of God. このことは神の民が立ち入ってはいけない部分でした。 Paul has demolished the Corinthians' assumption about their supposed right to eat whatever they want. パウロは自分たちが食べたいものを何でも食べる権利があるというコリント人の思い込みを完全に崩しました。 Now he needs to attack an assumption they have about relationships. ここでパウロは関係についての彼らの思い込みを攻撃する必要があります。 Take a look at verses 19 through 22. 19節から22節を見ていきましょう。 What do I imply then? That food offered to idols is anything, or that an idol is anything? No, I imply that what pagans sacrifice they offer to demons and not to God. I do not want you to be participants with demons. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons. You cannot partake of the table of the Lord and the table of demons. Shall we provoke the Lord to jealousy? Are we stronger than he?私は何を言おうとしているのでしょう。偶像の神に捧げた肉に何か意味があるとか、偶像の神に真実な意味があるとか言おうとしているのでしょうか。いや、彼らの捧げるものは神にではなくて悪霊に捧げられていると言っているのです。私はあなた方に悪霊と交わるものになってもらいたくありません。あなた方が主の杯を飲んだ上、さらに悪霊の杯を飲むことはできないことです。主の食卓に預かった上、さらに悪霊の食卓に預かることはできないことです。それとも私たちは主の妬みを引き起こそうとするのですか。まさか私たちが主よりも強いことはないでしょう。The basic assumption that the Corinthians had about relationships concerns compatibility. コリント人の人たちが関係について持つ基本的な考えは一応考慮することです。相性かな。考慮することです。 Compatibility is an important word in the world of internet dating. 相性はインターネット出会い系サイトでは重要なことです。Many people nowadays try to improve their dating experiences by trying to sort good dates from bad dates online. 最近では多くの人はオンライン上で悪いものから良いものまで試すことによって自分たちのデートの経験を向上しようとします。This eliminates the need to waste time on a real date with an incompatible person. このことは相性の良くない人と実際にデートする時間を無駄にする必要がなくなります。So you answer questions about yourself, and websites like OkCupid make a profile for you. 皆さんは自分自身についての質問に答え、OkCupid のようなサイトは皆さんのプロフィールを作ります。Then your computer shows you which people are compatible with you based on your profiles. そしてコンピューターは皆さんのプロフィールをもとにあなたに合う人を表示します。A funny thing happened with OkCupid though. OkCupid で面白いことが起こりました。They decided to do an experiment on their users. 彼らは自分たちのサイトを使っている人たちで実験をすることにしました。One night they programmed the computer to tell the most incompatible people that they were in fact compatible. ある夜、彼らはコンピューターを最も相性の良くない人、相性がいい人となるようプログラムしました。They just wanted to see what would happen. その話が広まると、彼らは何が起こるか見てみたかったのです。After the story came out, many people said, "Oh, that explains the really bad date I had last week." その話が広まると、たくさんの人たちが、だから先週最悪なデートだったことが分かったと言いました。And many other people were really upset with OkCupid. They said, "How dare you conduct psychological experiments on us?" たくさんの人たちが OkCupid に頭に来て、よくも私たちを使って心理学的実験をしましたねと言いました。But you know, the truth is, relational compatibility is a little bit mysterious. しかし実際には関係における相性は不可思議なものです。How do you know if two people will match? 2人が合うかどうかをどのように知ることができるでしょうか。 So, you know, some people, they go together just perfectly, like
like wasabi and sushi. They go together really well. ある人たちはもうぴったりあって、それが寿司とわさびのようです。But some people are not like that. They're more like wasabi and peanut butter. I made one right here, actually. でもある人たちはそのようじゃなくて、むしろピーナッツバターとわさびの関 Yeah, 係です。 it's a little bit of sake and peanuts. But so, does anyone want to try this? 鮭のお寿司にピーナッツバターが入っているの食べてみたい方いますか？ Are these flavors compatible? I wonder. Do you want to have a bite, Thomas? No. Well, if Thomas won't eat it, I dare say no one will. So, if you want a piece, me, I hadn't counted on that, but I have to now. They do not go together. Yeah. So some people are like that. They're wasabi and salmon and peanut butter and salmon. I can't even think. It's so weird. This problem of compatibility goes beyond dating relationships. その相性とかの問題はデートの関係以上のものです。All humans have a relational compatibility problem with God. すべての人間は神との関係の一致の問題を持ちます。Before becoming Christians, our sin separates us from God. クリスチャンになる前は私たちの罪が神と私たちを離していました。It makes it impossible for us to know Him and to understand His ways. 神を知ること、また神について理解することは私たちに不可能でした。Left as we naturally are, we are completely incompatible with God. 私たちがそのままでしたら、絶対に神と交わることができません。Our sin problem also affects our relationships with other people. そして私たちの罪の問題は他の人たちとの私たちの人間関係にも影響します。It makes it hard to form relationships that go beyond the surface level. それは表面上のレベルを超えて関係を築くことを難しくします。Only rarely can we find people with whom we share enough compatibility to become good friends. すごく相性のいい人が見つかった時だけ良い友達になることができます。And many people never manage to find those people. そして多くの人たちはこれらの人たちを見つけることを自分で操ることはできません。But being Christians has changed us. しかしクリスチャンになることは私たちを変えます。It's a bit like what happened at OkCupid in the middle of the night. それはその夜に OK キューピッドに起きたことのようです。When we became Christians, our compatibility profiles suddenly changed. 私たちがクリスチャンになると私たちの相性のプロフィールは突然変わります。And these verses remind us that change becomes clearest when we participate in the Lord's Supper or communion. そしてこれらの説は私たちが主の晩餐や聖餐式に参加したときにその変化は最もに明らかになると語っています。Communion has a vertical dimension and it has a horizontal dimension. 聖餐式には垂直の側面一面があり、水平の一面があります。Vertically, Jesus' sacrifice for us has made we who were once incompatible with God compatible. 垂直の面ではイエス様が私たちの身代わりになってくれたことで、かつて神様と関係を持つことができなかった私たちは神様と関係を持つことができます。And every time we take communion, we actually celebrate this compatibility. そして私たちが聖餐に預かるたびに私たちはこの神様との関係を記念とします。 Before we could not know God, 以前私たちは神を知りませんでした。 but now we can. でも私たちは今神様を知っています。 Jesus' broken body and his shed blood have removed the sin that prevented us from having relationship with God. イエス様の裂かれた体と流された血潮は神様との関係の妨げとなった罪を取り除きました。 Beyond this vertical dimension, there's also a horizontal
dimension. この垂直な一面を超えて生産式には水平な一面もあります。Jesus' sacrifice has made very different people into the church. イエス様の犠牲は教会の人たちを別な人に変えました。 Just look around you. どうぞ皆さんの周りを見回してください。 You're not looking. There you go. We come from different countries. 私たちは違う国の出身です。 We speak different languages. 私たちは違う言葉を話します。 We like, different food even. 私たちは違う食べ物が好きです。 We have different ideas about politics and many other things. 私たちは政治や他のいろいろなことで違う考えを持っています。 By all rights, we should be incompatible. すべての、権利によって私たちは違っているのです。 But Christ has made us into one body, into the church. しかし、キリストは教会の中で私たちを一つの体にします。 We have become compatible. 私たちはお互いに一致を持ちます。 And now we love each other. そして今、私たちはお互いを愛し合っています。 We celebrate this every time we take communion. 私たちが共に聖餐に預かるたびにこのことを記念としてお祝いしているのです。 Great! それは素晴らしいことです。 But how does this connect to idolatry? しかし、このことがどのように偶像礼拝と関係するのでしょうか。 It connects because idolatry is part of our old compatibility profile. それは関係しています。なぜならば偶像礼拝は古い相性プロフィールの一部だからです。 We who have become compatible with God relationally have at the same time become incompatible with idols. 神様と一致の関係を持つことは同時に偶像の神とは相入れないということです。 The Corinthians thought they could ignore this by saying, idols are not real. コリントの人たちは偶像は現実ではないということでこれを無視できると考えました。 They're just pretend. 彼らはただそのようにしているだけだ。 So no relationship is involved. そこには関係などない。 Paul says, yes, you're right. Idols are not real gods. パウロはその通りです。あなたは正しいです。偶像は真実の神ではありませんと言っています。 However, demonic spiritual powers lie behind idols. しかしながら悪魔的な霊的な力は偶像の背後にあります。 And whoever worships an idol enters into relationship with those powers. 偶像を礼拝する者は誰でもこれらの力の関係に入ります。 And relationship with demonic powers and relationship with God are completely incompatible. そして悪魔的力の関係と神様との関係は完全に一致しません。 This is vertical incompatibility. これが縦の不一致です。 But idols also cause problems with horizontal compatibility. しかし偶像は横の関係においても問題になります。 After all, our miraculous compatibility with one another flows out of our relationship with God. 結局私たちの奇跡的な一致は私たちの神様との関係から来ます。 And Paul implies that the divisions and the quarrels in Corinth have something to do with their failure to break with idol worship. そしてパウロはコリントでの分裂と喧嘩は偶像礼拝を断つことに失敗したことと関係があると考えます。 So Paul has now demolished the Corinthians' assumption about relationship. だからパウロは関係についてのコリント人たちの思い込みを崩しました。 They assumed that idol feasts were not relational. 彼らは偶像の神のお祭りは関係がないと思い込んでいました。 They were wrong. 彼らは間違っていました。 And for this reason, Christians must have nothing to do with idols. この理由のためにクリスチャンは偶像と関係を持つべきではありません。 Finally, we come to the last assumption that Paul attacks. 最後に私たちはパウロが指摘した最後の思い込みを見ていきます。 And this one can be summarized in the word response. これは応答という言葉に要約できます。 Here, Paul wants to move the Corinthians' thinking beyond the issue of idol food. ここでパウロは偶像の神に捧げた食べ物の問題を超えてコリントの考えを動かすことを望んでいました。 He wants them to see that their mistake with idol food comes from a larger failure on their part. パウロはコリントの人たちが偶像の神に捧げた食べ物で過ちを犯したことは彼らにとって大きな失敗だったことを理解してくれることを望んでいました。 So this week, I downloaded onto my phone a game called Mimics.
今週私はミミックスと呼ばれるゲームを携帯にダウンロードしてきました。I'm going to need a couple of volunteers 何 because 人かのボランティアが必要です。I'm going to want to play this game. このゲームをやってみたいので、ボランティアの方が必要としています。Where are all the hands? Who wants to play mimics? ミミックスやりたい人、あれ There's no one? Well, I just have to pick people, if you don't volunteer. Thomas! Why do you always sit up front? That's such a dangerous place to sit. Who else? Who wants? Prabhi, you gotta help me out, bud. Okay, so this is the way that the game works. You can see right there. Win by guessing all pictures correctly. So we'll have Thomas go first. Okay. And you gotta close your eyes, probably, and not look at Thomas. And what you gotta do is you'll see that there are some faces, and you're gonna have to mimic those faces the best you can, and it'll take a picture of you when you do. Okay? So are you ready to give this a shot? Hang on. So, I'm going to see a face. Yes. I have to copy the face. Yes. It will take a picture of my face. Yes. And then... Well, you'll see. Okay. So just click the screen, follow the directions, and we'll watch as this goes. Okay. Okay, we got it. He's looking away. Go ahead and you gotta click. Okay. Okay, now probably you gotta guess. So which one is he trying to make? You can look on that. So which face is Thomas trying to make? The right one. Okay, push the one you think. Well done. Yeah, good job. Okay, next one. Just click it. Please change this quickly. Okay, which one is he doing now? Hey, good job. I think I'm good at this. I think so. Okay, you click it again. Well done. Yeah, you're very good at this. Okay, last one. My goodness, that is amazing. Okay, sure. Do you think we should try it the other direction? Yeah. Definitely. No, I don't want that. No, it's a free app, so it gives you advertisements. Okay. So, Thomas, you got to close your eyes. Okay, see, now it's your turn. Yeah, your turn. Follow the directions. Okay. Here you go. Oh my goodness. I'm gonna go. Just pick. All right. Wow. Whoa! Look at you go. We should just leave that one up all the time. Yeah, it's pretty good. Oh.
You guys are awesome at this. You rock. Let's switch back to the other display. Well done. You guys are the boss of mimics. So, it's kind of a fun game. なかなか面白いゲームです。At our house, we found that Wesley was really good at making the faces. ウェスリーはこのゲームでおかしな顔をするのが上手なことが分かりました。By the way, we'll make sure all those pictures are up top on Facebook today. それでこれの顔はFacebook に出ます。I'm not good at it at all. 私は全くできません。All my faces kind of look the same. 私の顔はみんな同じような顔になります。As Christians, our lives are meant to actually be this kind of game of mimics. クリスチャンである私たちの生き方は私たちがミミックスのゲームのようになることを意味しています。And this is the truth that has been Paul's destination all through chapters 8, 9, and 10. そしてこのことは8章、9章、そして10章を通してのパウロの目的に導きます。So whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Give no offense to Jews or to Greeks or to the church of God. Just as I try to please everyone in everything I do, not seeking my own advantage, but that of many, that they may be saved. Be imitators of me as I am of Christ. こういうわけであなた方は食べるにも飲むにも何をするにもただ神の栄光を表すためにしなさい。ユダヤ人にもギリシア人にも神の教会にもつまずきを与えないようにしなさい。私も人々が救われるために自分の利益を求めず多くの人の利益を求めどんなことでもみんなの人を喜ばせているのですから、私がキリストを見習っているようにあなた方も私を見習ってください。The truth is that the Corinthians never had the right to eat idol food. 真実はコリントの人たちには偶像の神に捧げた食べ物を食べる権利が全くないということです。But it doesn't matter. しかしそれが問題なのではありません。 That's not the real point. それは一番重要な問題ではありません。 Christians must hold loosely to every right, even legitimate ones. クリスチャンは合法的なものであっても全ての権利を緩やかに保持しなければなりません。 We should follow the example of Paul, who gave up his right to financial support for the benefit of the Corinthians. 私たちはパウロがコリントの人たちのために経済的支援の権利を諦めたようにしなければなりません。 We must imitate the cross. 私たちは、十字架を見習っていかなければなりません。 On the cross, Jesus set aside all of his rights, even his right to life, for our sakes. イエス様は私たちの身代わりとなるために彼の権利のすべてを捨て、彼の権利のすべて生きる権利でさえも十字架の上に置きました。 He gave up everything. イエス様はすべてのことを、手放しました。 He embraced injustice and suffering so that others could experience salvation. 彼は他の人たちが救いを経験するために不当なもの、苦しみを喜んで受け入れました。 These are the values of the cross that I've been talking about for weeks. このことが私が何週間も語ってきた十字架の価値です。 And if we follow Jesus, we must follow him in this. そしてもし私たちがイエス様を信じるならば、私たちはこのようにイエス様に倣うものとならなければなりません。 As Christians, we never pursue our rights when doing so makes it hard for others to hear the gospel or hard for others to grow in the faith. クリスチャンである私たちが自分の権利を求めることで誰かが福音を聞くことまたは誰かの信仰における成長の妨げになるとしたら私たちは自分たちの権利を決して求めません。 The Corinthians had been like me, playing mimics. コリントの人たちはミミックスをやる私のようでした。 Their faces didn't look very much like Jesus' face. 彼らの顔は全くイエス様の顔のようではありません。 They were meant to respond to the gospel by imitating Jesus. イエス様を見習うことが福音に応答することだと意図されていました。 And their pursuit of their imagined right to idol food represented a response failure. 偶像に捧げた食べ物を食べるという仮想的な権利を追い求めることは失敗でした。
But Paul had not written them off. でもパウロはそれを決めつけませんでした。 Instead, he wants them to see their error and correct it. むしろパウロは彼らに自分たちの過ちに気づき、それを直してほしいと思いました。 This morning, we need to think about our own lives. 今朝、私たちは自分の人生について考える必要があります。 Have we pursued our real or imagined rights at the expense of others? 私たちは誰かを犠牲にして自分の真実または仮想の権利を追い求めていますか？ Do we have idols in our lives? 自分の人生の中に偶像はいますか？ Have financial motivations compromised our relationship with God? 経済的な動機は神様との関係を和解するものですか？ Have we responded to the gospel by imitating Jesus' cross? イエス様の十字架を見習って福音に応答していますか？ These are hard questions. これらは、難しい問題です。 As we worship, I invite you to consider them. 賛美のうちにこれらのことを考えてください。 If it's necessary, take this opportunity to repent. もし必要でしたらこの機会に悔い改めをしてください。 Take this opportunity to alter your response to this gospel. この機会に福音に対する皆さんの応答を変えてください。 Maybe this morning you have realized that sin in your life has made you incompatible with God. もしかしたら今朝あなたの中にある罪が神様との関係を妨げていることに気づいた方がいるかもしれません。 Maybe it's harmed your relationship with others as well. そしてそれは他の人たちとの関係に害を与えるものになるかもしれません。 I invite you to change your compatibility profile right now. 今すぐ皆さんの相性プロフィールを変えることをお勧めします。 Become a Christian. どうぞクリスチャンになってください。 If you're interested, just let me or one of the deacons know. もし興味のある方がいらしたらクリス先生か役員に話してください。 We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。 Worship team, please come.